тахана хӀокху кхоллам беттан 13-чу дийнахь, 2026-чу шарахь вай хӀокху нохчийн меттан институтехь гулделла дара вай дӀабахана бутт чекхболучу хенахь яздархойн союзера деана кехат дара. ТӀаккха иза нохчийн маттана терго еш, и нохчийн мотт халкъахь, халкъалахь баржийта, и Ӏамабайта, цунна тӀе тидам бан аьлла, цара тайп-тайпана йозанаш дара хӀиттийна, и вай цхьацца гӀишлошна, царна гонах еш йолчу керташна а тӀе тоьхча, кхечу меттигашкахь санна, оцу нохчийн маттана цунах пайда бер бара аьлла. И йозанаш нийса ду-дац хьовсуш а, царах мича кепахь муха хилча гӀоле хир дара техьа бохуш а, оцу яздархойн союзо бина болчу балхаца, цунах самукъа а долуш, даьхкина тхо тахана и дӀанисдеш а, цара бина болу болх а, Ӏаламат боккха болх бу, иза Дала мукъалахь къоман пайдехь хир бу аьлла а хета вайна, цундела и гӀуллакх чекхдоккхуш Ӏийна тхо оцу тӀехь, цу тӀехь нохчийн маттах болу юкъара кхетамаш а бу, грамматикех болу хаамаш а бу, йоза муха яздича нийса хуьлу аьлла, коьрта-коьртаниг билгалдаьккхина иза а ду, тӀаккха уггар суна цунах массо а хӀуманах коьрта хеташ дерг хӀун ду аьлча, нахана дӀа шуьйра довзуш доцуш, Ӏаламат хьекъална кӀорге а йолуш долу кицанаш ду цу тӀехь, и кицанаш оцу тӀехь долу дела, иза цаьрга хьовса а хьовсуш, уьш и болх бина дойла-кх тхо тахана, Дала мукъалахь.